võtab neid jalad said ka või? Päriselt? Ja et ma kroksidega ei tulnud siis. Nii, tere hea Raplamaa podcasti kuulaja ja vaataja. Tore, et oled jõudnud meie kanalile. Kui vaatad meid siis hästi, kui vaadata ei saa, siis mine vaata Spotify, kuula Spotify'st. Seal on need osad kõik üleval, mida me siin juba märtsikuust alates teinud oleme, ehk siis Raplamaa teemad ja Raplamaa inimesed ja jätkame oma suveseriaaliga nii-öelda, kus me siis kutsume külla siia erinevaid inimesi, kes töötavad erinevatel elualadel ja räägime nendega, kuidas nende elu päriselt käib ja kuidas nende töö käib. Täna siis räägime turismist, loodusturismist, no pigem ikka loodusturismist, jah. Aga võib-olla suuremalt ka natukene. Igal juhul Parvematkad OÜ peremees Alar Tool stuudios, tervist. Tervitus. Ja Andres Lääne, Suur Seiklus OÜ matkajuht või mis matkajuht ka, aga juhataja ka, eks ole. Tervist. Tervist. Vaat, siukene teema meil siis täna. Kuidas siis lood on Raplamaal? Parvematkad võtaks, kas ma ütlesin õiget, see on ka loodusturism? To ikka, see on pigem jah loodusturism ikkagi. Kaua teinud oled juba? Raplamaal 26 aastat. 26 aastat ja 2000-ndal sai esimesed parvet tehtud ja sealt see alguse sai ja nüüd on siis juba 17 alust juba koos, aga kõik ei ole nagu niisugused suured, et nad on erinevad parved, aga kõik on ikkagi vee peal ja. Kas selle mõtte siis pähe pani, et siukest asja tegema? No, tegelikult ma ennem alustasin veel üldse selle parve ja turismiga tegelikult üldse Järvamaal, et kuigi ma olen nagu minu ajalugu on ligi paarsada aastat Raplamaal ja seal, kus ma praegu toimetan, aga lihtsalt elu tegi vahepeal niisugused hüppeid, et olin Järvamaal, seal sai siis kanuumatkadega alustatud ja siis ka väikse parvega sai ehitatud. Aga kuna see Põltsamaa jõgi jäi nagu väikeseks ja siis sai uuesti nagu sünnikohta tagasi tuldud ja aga idee tuli tegelikult juba siis, nüüd on juba siis üle 30 aastat tagasi Soomest nägin. Pisike niisugune järve peal, käisime puhkamas seal ja tuttavate juures kesamökil ja siis sai nähtud, et mingisugune imelik nagu ei olnud ta paat, vaid ta oligi parv vee peal, rahvas chillis, muusika käis, korsten tosses, grillis. Ja siis saigi mõte tehtud, et Eestis ei olegi vist niisugust asja. Praegu vist juba on, aga mitte nii suurelt vist keegi tee või teeb? Ei, minu teada circa 5000 kilomeetri raadiuses ei ole sellist küla, mis ujub vee peal. Kuidas üldse võiks kohe hakata bürokraatiast rääkima, et kui keegi midagi selles jõe peal ehitab, siis võiks keegi kohe hakata oma karvast kätt sinna vahele panema, toot, kus sa siin ehitad niimoodi jõe peal? Eks on ikka jah, et eks kuigi jah, meil on nagu seadusandlus on, kui oleks laevatatav veekogu, siis on omad seadused, ta mitte laevatatav veekogu, siis on omad seadused, et siiamaani nagu olengi nagu väga hea peremehelikult seda asja kõike ajanud ja teinud ja siiamaani ei ole mul nagu probleeme kellegiga asutuste ja organisatsioonidega nagu olnud, et. No seda on keeruline natuke kirjeldada ka siin, nii et mingi vaadake ise parvematkad.ee lehe pealt, sealt saab siis vaadata, mis asjad need sellised on, väiksed reklaamiminutid. Reklaamiminutid Andresele ka siis, Suur Seiklus OÜ. Ka mitukümmend aastat juba möllanud, jah? Mitukümmend on ikkagi natuke liialdatud, aga pigem 10+. Aga ise olen tegelenud, mitte päris nii kaua kui Alar, aga esimese matka viisin läbi äkki 2002 või 2003, midagi sellist. Nii et sellest on hakanud see asi pihta. Ja. Sa oled ju Rapla poiss või Alu poiss ja kus see metsa poole värk siis niimoodi peale tuli? Tegelikult ma tahtsin lapsepõlves üldse saada metsavahiks. Ma ei tea miks, täpselt. Mul isa oli metsavaht, aga ma küll väga siis sellel ajal selle peale ei mõelnud, et tahaks ka saada. Teadsid küll, mis tähendab see metsavahiks olema? Ega ma päris täpselt ilmselt ei teadnud,
aga selliseks rangeriks või niimoodi. Aga siis, kui ma lõpuks kooli hakkasin minema ja siukseid elu nagu kutsevalikuid tegema, siis minu kurvastuseks selline eriala oli üldse ära kadunud või selline amet oli üldse kadunud, nii et siis tuli vaadata edasi. No ja nüüd ka ikkagi natukene siis metsa poole, metsavaht ka natukene. Jah, pisut jõuda mööda. No võt siis, kuidas siis turismimaailm keerleb siin Raplamaal või Eestis üldse, sellest räägime ka, aga Raplamaal siis, kuidas tunnetus on, kas Raplamaa on pigem selline sihtpunkt või siis mingi vahepeatus või kuidas need inimesed siia näiteks sinu juurde satuvad, Alar? No mul on tegelikult väga erinevalt, et pigem minul, kui ma olen nii kaua juba selle asjaga tegelenud, mul on nagu väga palju kordukliente on, et mul osad on käinud juba seal 15-16 aastat järjest, et ongi traditsioonid juba, aga tänapäeval muidugi jah, sotsiaalmeedia, et tuleb lihtsalt pildis olla kogu aeg ja kui mingid uuendused tulevad jälle, siis sellele nagu promo teha ja siis tulebki uuesti ka korduklient, aga jah. Pigem on, eks ma küsin ka ikkagi alati, et kuidas mind leiti, mismoodi, kas on inimeselt inimesele või on siis sotsiaalmeedias keegi näinud, aga pigem on minul juba praegu inimeselt inimesele. No mul tundub, et sa nagu selles mõttes Raplamaaga niimoodi seotud ei ole, et kui sul need paadid oleks kuskil Järvamaal, siis käiks inimesed Järvamaal, et nad ei tule Raplamaa pärast siia, vaid sinu nende selle ettevõtte pärast ja teenuse pärast pigem on ju. No võt. Ei jah, eks on nii ja naa, et ega Raplamaa inimesi on ka muidugi, aga mis ongi, et ega tegelikult ka Raplamaa inimesed, kes on nagu mulle tulnudki, et nagu mingisugused sünnipäevasi pidama või mingisuguseid asju, siis nad tegelikult ei teagi. Ei ole kodulehel käinud, et siis küsivadki, et me tuleme sinna sünnipäevale, et kas me paneme kummikud jalga või. Isegi mõnikord mõni tuttav küsib, et või avastad, kuule, sa tegeled sellise asjaga või? Et oma arust ainult sellega oledki kogu elu tegelenud. Ei tajuta, kui suured tegelikult need majad on ja nad on ikkagi päris pirakad, et ja siis jah, on ka küsitud, et jah, et meil tuleme sinna sünnipäevale, aga et meil on üks naisterahvas rase, et kas ta tohib sinna parve peale tulla, et selliseid asju ka Raplamaa inimeste poolt, et võib-olla tuleb see kevade film kohe neile ette, kus seal jõe peal parvetatakse, kas tasub minna. Aga jah, nad ei taju, et see on jah ikkagi, nad on ikkagi väga suured alused ja neid saab siis jah, jäävabal ajal kokku lahku ajada kõik, et vastavalt keskkonna suurusele. No vaat, sul on siis need parved, eks ole, ja nagu ma ütlesin juba või ma arvan, et nii on, vahet ei ole, millise jõe peal sul need parved oleks, kas nad oleks Raplamaa jõe peal või Põlvamaa jõe peal, teenust sa saaks ikka pakkuda ja inimene tahab seda teenust saada, mitte just seda, et ta nüüd tahaks hirmsti Raplamaale tulla. Aga Andres, sina viid inimesi väljaspool Raplamaad ka muidugi loodusesse, aga Raplamaal kõige rohkem. Kuidas see klient sinu juurde jõuab, kas ta teab ka, kuhu ta tuleb või kas ta küsib, mis seal on üldse või? Pigem otsitakse ka mingisugust konkreetset asja, kas räätsamatka või kanuumatka või siis ellujäämiskursust ja siis tihtipeale mina ise saan selle koha välja pakkuda, aga kuna mul siin need Raplamaa rabad ja sood ja metsad on kõik hästi teada, siis ma pakun neid kohti ja toon inimesed siis Raplamaale. No selle mõttega sa teedki siis selle Raplamaa justkui eriliseks ka või on ta siis kuidagi eriline või pead sa seda ise kuidagi eriliseks mängima ka? Lihtsalt kui ise Raplamaal võib-olla elada, ise olen ka nii mõelnud, et siis oled nagu siin asjaga kursis ja mõtled, et ma olen Raplamaal, eks ole, ma olen Raplas vägev värk, aga kui lähed kuhugi mujale, siis et paljud ei ole kuuldki või mis seal Raplamaal üldse on või kas seal üldse midagi on. Kui ma olen loodusest, siis võib-olla tuleb ka esimene mõte selline pähe, et Lõuna-Eestis ilusad mäed, Alutaguse, kõik see Põhja-Eesti, Hiiumaa ja siis mõtled, mis siin Raplamaal siis on. Ja siis jääd korra mõtlema, et mis siin siis on või kuidas sa seletad inimesele, et miks ta siia Raplamaale peaks tulema? No samas, miks üldse peab selliseid piire tõmbama kuskile vahele, et las ütleme Eestimaa siis ikkagi. See Kesk-Eesti on niisugune raskesti müüdav ka. Aga ta on jällegi väga hästi kätte saada, et ongi kõige keskel
seda ongi hea jah, sündmuste keskel. jah, see on päris hea argument. Kuule, mis selle Räätsa matkaga, neid sa siis oled ka teinud juba algusest peale. Praegu tunne juba, et kõik eestlased on ikka korra juba Räätsadega tuuri ära teinud rabas või veel ei ole? Tuleb välja, et ei ole ikkagi. Tuleb välja, et ikkagi ei ole. Alati on neid, kes on esimest korda. Aga eks see paljud on käinud. Huvitav, milline su esimene matk oli? Seda tahaks alati teada või hea matkajuhi tunned ära sellest, et tal on palju kogemusi, ta räägib sulle oma lugusid ja teil on põnev kuulata, aga kuskilt peab see alguse saama. Sina ka tegid ükskord esimese matka, kus sa põhimõtteliselt kogemusi polnud, mis sa siis rääkisid inimestele? Ega ma ei mäleta, mis ma rääkisin otseselt, aga see oli, aga ma mäletan seda väga hästi. Mul on sellest fotod isegi alles ja need fotod on päris naljakad. Need on tehtud selle filmi peale seebikarbiga ja inimesed kannavad naljakaid riideid võrreldes tänasega. Mitte mingisuguseid matkariideid, vaid sellised, mis olid kättesaadavad. ja see oli lastele ja me matkasime siis Kärust kuni Loosalu Rabajärveni. Ja siis tulime natukene tagasi, ööbisime Kädva koolimajas. Et selline päris pikk matk oli, kus juures... Üksi venni tegid? Võimalik, ei, mul oli seal ikka abiväge ka, siis toonasest Käru vallast erinevad logistikud, kes meie siis suuremaid asju vedasid autoga ette ja toitu ja niimoodi, et ikka oli abilisi ka, aga mina siis organiseerisin selle, mõtlesin läbi ja tegin kaardid ja kõik asjad, et. Uhke. Alar, sina selle teemaga pihta hakkasid, aga see on ka siuke vesi, vaata, vesi on selline karm asi, et see ei ole päris naljaasi, et panen mingisuguse parve püsti ja tulge aga mulle siia ööbima, et mingid seadused tulevad vastu ja kui isegi ei tule, siis sa pead ikkagi seda ohutust jälgima, sa võidki inimesele öelda, et sa ise vastutad, aga tegelikult sa vastutad lõpuks ikkagi kas või südamest ise, eks ole, või kuidas see algus sai? Ma olen tegelikult nende majade ehitamisega ikkagi ka turvalisust nagu väga, kuidas öelda, see on ikkagi nagu, kuidas öelda, vaba aja veetmise koht ja majadel on meil teised korrused kõik, et olengi mõelnud, et võiks olla ilus rõdu kõik ja ilusad sepistatud piirded ja asjad, aga ma olen näinud ikkagi, et kõik tahavad hüpata ja siis ma olen neid asju nagu vältinud, et mingisuguseid torne või et kuskilt võimalikult ehitanud, ka viimane projekt on meil, villade projekt on, et sealt ka nagu jumala eest keegi nagu ei hüppaks ja lihtsalt mitte sügavuse pärast, vaid lihtsalt, et üksteisele otsa ei hüppa lihtsalt, et peokäigus või siis nagu, kuidas öelda, niukse lapsed ka, et turvalisus peale olen igal juhul mõelnud. Aga kuidas siis reaalsus on? Ma ei tea, kui ma praegu teeks ennast umbes 18 või 17 aastaseks ja peaks väikest pidu, siis tahaks küll sinna parve katusele ronida sealt saltoga alla hüpata. Sinna ei saa, kuigi suure parvemaja aknast on küll hüpatud, seda ma olen näinud. et seda ikkagi on et üritatud ja tehtud ja aga kõige hullem on ka ikkagi, ma olen öelnud, et kuna see jõgi on ikkagi nii sügav, et just, et mõned tahavad ikkagi sukelduda ja midagi sealt põhjast ära tuua ja näidata, aga see on ikkagi 5 meetrit sügav ja 4 meetri peal hakkavad juba kõrvad vilistama ja ma olen nagu seda nagu öelnud küll, et meil on tegelikult on tuukrid, meil ikka, kuidas öelda, küll on hambaid ära kadunud, telefone, prille, sõrmuseid, ma arvan. Vetsupotti pole keegi visanud. Vetsupott ei ole visatud, aga vetsupotid on mingi peol korraga kõik puruks läinud. Jah, see on ka üks kogetud asi, et ise läksid hommiku ja kella 6 paiku. Vaata, kui sul jälle vist selles mõttes kerged, või ma ei tea, kas öösel ikka saad rahulikult magada, et kui jälle mingi klientuur sees on, sest... Mul on telefon kogu aeg 24/7 tees tegelikult, aga jah, ei. Eks ma ikkagi, nüüd eks juba kogemust on nii palju, et kõike ei saa üle mõelda ja kõike, selles suhtes olen öelnud, et kui midagi ikkagi juhtub, et siis on siis 112 ja muud asjad. Aga kuidas siis siiamaani läinud on? Väga hästi selles suhtes, et ei ole nagu vaadates seda rahva hulka, mis mul aastas läbi käib või aastate jooksul,
siis õnneks ei ole nagu niisuguseid asju nagu halbasi asju juhtunud. No Andrese klient peaks olema ikkagi looduse sõber, eeldaksin, kui ta sellist teenust soovib, või siis on suure ettevõtte personalijuht looduse sõber, kes saadab siis kogu oma seltskonna suvepäevadeks metsa. Ja nemad ise ka ei tea kuulnud, et järsku sattusid ja miks me siia tulime. Aga kas sinu klient on Alar, seda on üldse võimalik kirjeldada seinast seina? Mul on seinast seina, mul on, ma ei tea, laste sünnipäevadest kuni mul on pensionäride ühingud käivad juba bussidega ja mitme bussiga ja kes on siis nagu ka pikad nädalavahetused on. Istuvad seal parve peal? Ei, me teeme tegevusi, meil on 40 erinevat tegevust ja teeme Andresega koostööd ja eks ma siis söödangi nagu eelnevalt, kui me nagu kokku, või kuidas öelda, kui päringud tulevad, et siis ma panengi Raplamaa koostööpartnerite tegevused ja siis nad ise valivad nagu, et aga jah. Pigem on just see, et siin kui on firma suvepäevad ja asjad, et siis mul on neid tegevusi nii palju, et siis ma olen nagu pidurit tõmmanud ikkagi ka sekretäridel või korraldajatel, et kuulge, kõiki asju ei pea nagu tegema, et ma olen näinud suvepäevasi, kus jah, hommiku kell 8 hakkab pihta ja õhtu kell 10 lõpetavad ja siis minu vanused mehed tuiguvad, ütlevad, et uskumatu, et ma pole elu sees nii palju sporti teinud. Ja nüüd tahaks olla nagu mõnusalt saunas, tünnis, koos juttu rääkida, aga ei ole aega. Programm on tihe. Eks need korraldajad ka õpivad ikkagi kuskilt. Ja, et see on jah. Okei. No võib-olla natuke pärast veel räägime sellest sinu argipäevast ka, et mis sa siis tegema pead, et selle kremplit seal püsti hoida nii-öelda. Andres, mis siis sinu tööl viga? Lähed aga jalutad metsa, võtad pundi kaasa ja küsid kõvasti raha ja ongi selline töö. Polegi midagi viga, täpselt nii ongi. Nii ta käib. Aga eks seal on jah need igasugused lisaasjad ka, et mulle tõesti meeldib matkata endale ja neid matkasid korraldada, aga selleks, et siis seda tööd ka oleks, selleks tuleb teha selliseid asju ka võib-olla, mille peale alguses võib-olla nii väga ei mõelnud ja millega nii palju tegeleda äkki ei tahaks, et. Ja, raja väljamõtlemine kliendi jaoks see vist ei ole väga hirmus. See on tore, siis saab ju üksinda käia matkamas, et mitte seltskonnaga ja mitte võõraste inimestega, et. Aga ütleme näiteks kanuumatkad ja seal on seda ettevalmistust ju kõvasti investeeringut kõigepealt ja siis veel seal hooldamist ja tassimist ja viimist, ega klient seda ju ei näe, eks ole, tema tuleb juba paati ja vaatab, et paar-kolm tuli sõitu ja jälle valmis, et hakkava ise tegema. Just, logistikat ja siis eks sa pead seda jõge ka teadma ja missugune see veetase just sellisel aastaajal on ja see eriti meie need Raplamaa jõed, need suveks tegelikult kuivavad kõik üsna kokku, et mingid lõigud on, kus saab teha, aga jah, neid peab hästi teadma, et kui sa viid sinna Kivisele jõelõigule oma paadid, siis siis sinna nad jäävad. Ja matkalise jaoks lõpeb ju matk siis, kui paadid välja tõmmatakse veest ja siis öeldakse aitäh, suurepärane, aga matkajuht hakkab siis edasi toimetama. Ja ikka, muidugi jah. Vaja pesta ja vaja parandada. Muidugi. Nii see käib jah. Eks ta ole jah, aga metsas lähed vahest niimoodi umbes ka kliendiga, et vaatad ise ka, kuhu minna või kõik on ette planeeritud täpselt. Tegelikult üsna tihti lähmegi mitte mingit kindlat matkarada. Neid matkaradu üldse püüame vältida, eriti laudradu ja sellised, et just oleks sellist üksi olemistunnet tekiks ja. No jah, seal laudrajad on, seal nad oskavad kõik ise juba käia ka. Ja, need on enamasti läbi käidud. Tegest teadlikkus on tõusnud ka huvitav nüüd, kui vaadata tagasi kerida 10-15, siis sa põhimõtteliselt viisid inimesi Rappa räätsa matkal ja kõigil olid suammulid, polnud nad ei räätsesi kunagi näinud ega raba lähedalt. Nüüd vist on olukord natuke teine, et äkki on klient juba teadlikum ka või tuleb midagi muud välja mõelda vahepeal. Kuidas öelda? Eks on ikka neid, kes on esimest korda ka päris palju ja ei tea sellest rabast ja loodusest ka suurt midagi. Aga kuna ma nii kaua juba tegelenud olen, siis on igasugused sellised lõbusaid lugusid ja juhtumisi juhtunud, et pigem inimestele meeldib selliseid lugusid päris elust kuulata, et ma
mängin nagu selle peale. No võt, see ongi see keeruline algaja matkajuhi jaoks, et tal pole midagi rääkida. Tal ei ole veel lugusid, jah. Aga eks nad siis tulevad. Mingid jamasid on ka metsas juhtunud. Mingid olukordi, ohtlikke olukordi vajad, et arsti kiiresti või ise kähku tegutseda. Arsti on väga keeruline metsa kutsuda, oleneb, kus inimesed on, aga tavaliselt sinna kähku kedagi kutsuda ei saa, et on selliseid kriitilisi olukordi ka olnud, mingid terviserikkeid. Õnneks vähe, õnneks väga vähe. Et üks selline, mis ma ise tundsin, kõige kriitilisem olukord oli see, et kui üks kutt võttis siis rabas rästikul sabast kinni ja tõmbas ta niimoodi mätta alt välja ja sai loomulikult hammustada. Aga mis ta mõtles selle ajal? No võt, ma küsisin ka, et miks sa siis seda tegid, see ei olnud mingi laps, see oli täiskasvanud inimene. Ja küsisin, miks sa tegid, ütles, et mul on kodus ka seal terraariumis elab üks madu, aga mitte mürgine. Ja ta tahtis lihtsalt võtta niimoodi, et ta võtab sabasti, siis võtab sealt kaela juurest, eks nagu sa võib-olla oled ka filmides näinud ja siis näitab teistele. aga ta ei saanud sealt kaela juurest kinni õigel ajal, et enne sai hammustada. Ja oligi. Aga meil oli sealt rabast siis autode juurde 1-2 kilomeetrit astuda, nii et ka seal ei olegi muud teha, astusime ja uurisin kogu aeg, kuidas ta ennast tunneb. Õnneks mingit allergiat ei olnud, aga paistatus ikkagi tekkis, läks kuni siia õlani välja ja siis ta sai juba abi. Mis sul, Alar, seal kõige huvitavamat toimunud on, mida võib-olla ei tahakski, et rohkem toimuks, aga on toimunud? Ei, selles suhtes kanuuga, jah, ma teen ju ka nüüd juba kanumatkasid tegelikult juba 35 aastat. Ma Järvamaalt alustasin, aga mul lihtsalt on nagu ka meelde eredalt jäänud, kus on, siin jõe peal on nagu jõgi nii lai, et koprad ei saa omale väga nagu neid kopratamme teha, aga Põltsamaa jõe peal ühe matka alguseks me tegime Räägu kanalit mööda enda looduskaitsealast ja seal on, ma ütlen, mul jääb see eluaeg meelde, kui on kitsamad jõed, siis tuleb öelda. Koprapuu oli üle Räägu kanali ja tütarlaps, ma ei tea, kas ta oli vist 12. klassi tüdruk ja ta jäi sinna kõikuma selle koprapuu ehk siis näritud ehk siis pliiatsi osa oli nagu ühel pool ja see oli päris jäme haavapuu oli ja see kukkus sealt alla ja ta jäigi siis nagu kanuu ja selle puu ja haavapalgi vahele. Ja tal oli meeletud valud ja seal on, see ei võimalda nagu väga sinna kiirabisi ka juurde tulla ja siis noormees, kes taga koos oli, see siis pani elu suuremad tõmbed ja läksid siis niisusse kohta, kus kiirabi sai vastu tulla ja pärast tagantjärgi vist kuulsin jah, et oli vaagnaluu mõra oli, et see võis olla väga piin sellel neil. Aga jah, ei, muidu eks siin niukseid pisikseid asju on ikka, kus keegi tahab, kuidas öelda, ümber lükata või teha pulli, aga võib-olla need on sellised väga ekstreemsed lood, aga päris väga niimoodi kõike ei saa ka ennetada ja samas sealt tekivad ka need lood, mida rääkida järgmistele. Vahest tundub, minul eriti tundub, et kui nagu on tegemist veega, siis asi muutub nagu kordades ohtlikumaks kohe eos, aga see nagu, et ei pruugi midagi juhtuda, aga kui juhtub, siis juhtub. Mina olen öelnud kogu aeg, et malemäng on ka ohtlik ja et magama kukud odase ilma, et kõik asju ei saa nagu, kuidas öelda, dikteerida ja öelda, et natuke peab inimesel olema omal ka, kuidas öelda, loogilist mõtlemist ja aga igasuguse huvitavaid inimesi on. Ei, on. Ja kanuumatkadest veel, eks, kuidas öelda, ongi tapeedipanek ja kanuumatk, et see on niukene paaride proovikivi, et pool raamatut võin juba peretülidest kirjutada küll. Ja ka lepimistest ja uutest paaridest. Üle ääre hüpatud ja üks ühele poole, teine teisele poole ja ma ei tea, kas nad kokku on jõudnud või uuesti või ei ole. Ja küll on mul kõne tulnud kuskilt Rapla Märjamaa tee pealt, et inimesed on lihtsalt riidu läinud omavahel ja hääletama läinud ja siis mul helistanud, et kuulge, me oleme siin, et me ei saa hakkama enam, et ja siis on lihtsalt juhuslik möödasõitja on need vestidega
inimesed ära kuulanud ja mulle helistanud, et noh, läbi. Andres, palju sa inimesi lahku oled ajanud selle karjääri jooksul? Ma arvan mitte üldse. Aga palju sa looduse sõpru oled juurde tekitanud, kui nüüd inimesed tulevad esimest korda metsa või rappa, mis tundega sealt tavaliselt ära minnakse, et issand, enam küll ei tule, siin on märg ja putukad ja palav või külm. Ja siukseid tundeid ja ütlemisi on ka kindlasti hästi palju, et eriti kui ongi see seiklus on raske, või väga raske. See on ka suhteline muidugi. Ja ilm on väga raske ja siis pärast öeldaksegi jah, et täiesti poleks pidanud tulema. Aga ma alati ütlen seda, et see selline õige tunde tekkimine ja settimine, et see võtab aega, et see võib-olla tekib alles 2 päeva pärast, võib-olla nädala pärast ja siis juba see kõik pöördub, et et tegelikult oli ikkagi päris äge ja et võiks minna veel proovida, võib-olla natuke parema ilmaga. Sinu klientideks on muuhulgas kuskilt välismaalt õpilased näiteks, kes ei ole kunagi vist näinudki sihukest asja nagu raba pildi pealtki, võib-olla mitte. Seal ka mingisuguseid omapäraseid olukordi on ette tulnud, mida ise nagu ei mõtlekski, et kuidas ta nüüd niimoodi mõtles või selle peale tuli, aga nagu täitsa pole aimu ka inimesel, kus ta on või mis asjad need on seal. Ikka on ja just selle välismaalaste teema kohta, et minu juurde on viimasel hakanud tulema neid rohkem kui varem ja hästi paljud Eesti ettevõtete sellised kollektiivid on ka muutunud hästi rahvusvaheliseks, nii et ma olen pidanud uuesti hakkama keelt õppima ja uusi sõnu õppima, mis ma olen ära unustanud või pole kunagi teadnudki, et see on hästi huvitav siis ju, või turismiettevõtja jaoks on see nagu hästi, eks ole, sinu klient on ka siis muutunud pigem kogu aeg rahvusvaheliseks. Ja ongi, väga paljud on, kellel on siis koostööpartnerid või firmad on tegelikult on kuskilt rahvusvahelise või kuskilt nagu kui see ema ettevõte on seal, aga Eestisse on siis nagu laiendatud ja siis on nende rahvusvahelisus, inimeste on väga erinevad. Aga sellele küsimusele vastates nüüd, siis midagi väga hullu ei ole, aga ikkagi ma olen alguses siis selgitanud ka seal rabas, et kuhu astuda võiks ja miks ja niimoodi ja siis, aga ega nad päris hästi võib-olla ei ole alati aru saanud ja siis ikkagi tuleb aidata sealt jalga välja sikutada. Vaata, kui põnev jah. Sellise dilemma ja see on päris paljud metsasõbrad, ma eeldan päris tihti, et kes võib-olla hakkavad ka matku tegema, et kui sa teed matku või oled matkajuht, see eeldab, et sa oled suur looduse sõber. Pigem eeldab, et sa tead sellest midagi ja kui sa sellest tead, järelikult sa oledki ju suur sõber, sest sa oled hirmsasti uurinud ja sa käid metsas, sul meeldib see jalutada, aga mingil ajal muutub see tööks, kus sa pead jalutama, siis kui teised tahavad jalutada nendega, kes soovivad, jalutad seal, kus nemad soovivad ja millal soovivad ja sa ei saa enam ise nagu loodust nautidega või naudige enam lõpuks, et sul seda muret ei ole, et looduse sõprus on nüüd muutunud selleks, et saad ettevõtte juht ja pead äri ajama põhimõtteliselt. Sõber saab ikka olla edasi, et aga muidugi sa pead ise balansseerima kogu aeg siis, et ei tohi liiga palju tööd teha või siis tuleb teha mingeid muid asju vahepeal, et see ei muutuks selliseks, iga asi võib muutuda, mis sul alguses väga meeldis teha, võib muutuda selliseks tüütuks kohustuseks, et ma arvan, absoluutselt iga asi. Alar, kuidas sina päeva reguleerid või elu reguleerid, et 30 aastat ühte sama asja teha, kuidas see motiveerib? Kuidas öelda, ongi tapeedi panek ja kanumatk, et see on niisugune paaride proovikivi, et pool raamatut võin juba peretülidest kirjutada küll. Ja ka lepimistest ja uutest paaridest. Üle ääre hüpatud ja üks ühele poole, teine teisele poole ja ma ei tea, kas nad kokku on jõudnud või uuesti või ei ole. Ja küll on mul kõne tulnud kuskilt Rapla Märjamaa tee pealt, et inimesed on lihtsalt riidu läinud omavahel ja hääletama läinud ja siis mulle helistanud, et kuulge, me oleme siin, et me ei saa hakkama enam, et aga eks tuleb ikkagi, nüüd ma viimasel ajal olen ikkagi proovinud või suutnud nagu, kuidas öelda, sellest töörongist ka nagu maha tulla ja lihtsalt
teisi asju teha ja teise keskkonda ja see on ikkagi Veel selle looduses käimise koha pealt, et matkajuhte või matkaettevõtteid on, ma eeldan, võrreldes 10-15 aasta taguse ajaga, ma ei tea, kordades rohkem äkki või? Väga palju, rohkem. Mis sa arvad, kas siis praktiliselt ei olnudki. Mis sa arvad, kas mingit üleekspluateerimist ei toimu juba looduses, et see on see teine vaata see dilemma, eks ole, üks on see, et sa oled looduse sõber ja pead hakkama sellest äri tegema ja käima seal tööd tegema, see teine asi on see, et sinu soov või sinu kohustus isegi tegelikult matkajuhina on hoida loodust, samas on raba juba igasuguseid rätsajälgi vist, ma kujutan ette, täis edasi-tagasi sagitakse, igaüks teeb kuhugi mingisugust matka, käib mööda ühte rada, teist rada, võib-olla sellepärast ka, et ta ei ole isegi teadlik, vaid tal ei ole selle kohast haridust, vaid lihtsalt arvab, et ta on suur loodusesõber ja hakkab äri ajama, et kas aga nagu üle võlli ei hakka minema Eestis, et liiga palju seal metsas juba nii-öelda käiakse? Võib olla mingisugused populaarsemad kohad, näiteks no ütleme Soomaa rahvuspark ja sellised hästi tuntud ja hästi käidavad kohad, et seal võib-olla on see oht suurem, et niimoodi üle tehakse ja eks see on ka siuke kohaliku selle matkakorraldaja südametunnistuse asi on, et kuivõrd sügavad vaotsa sinna nagu täpselt selle ühe sama koha peale sisse künnad, et alati saab ju erinevate kohtade pealt sinna rappa siseneda, et seda ja inimesi siis hajutada ja et seda jalajälge nagu vähem jääks. Aga seda, et nüüd et liiga palju käiakse, noh, ei tahaks öelda, et tegelikult on ju tore, et inimesed looduses tahavad käia ja liikuda, et seal ei ole mitte midagi halba. Raplamaa on vahva koht küll looduses olemiseks siis või? Raplamaa on selles mõttes ka hea koht, et siin on vot sa ennem alguses ütlesid, et nagu mis siin siis vaadata on ja natukene nagu tundmatu, teisest küljest lasta olla, et polegi vaja neid suuri rahvamasse, et siis säilib ka meie loodus nagu ja samas tuntus ei tähenda alati seda, et sul on midagi kõige ägedamat ja kõige paremat, vaid tehtud on lihtsalt paremat turundust ja välja mõeldud lihtsalt, miks peaks tulema, nii et ma ei usu, et sellist kohta on olemas, kus ei saa midagi teha, lihtsalt tuleb välja mõelda, kuidas seda presenteerida ja mis moodi seda teha on ju. Muidugi. Mis siin lõpetuseks siis öelda inimesele? Ma ei tea, tihti sa Alar metsas käid ise ka matkamas nagu? Metsas nagu täiesti arvem, pigem lähen vaatan ikkagi, kus ma ei tea nüüd tänav aasta varikat läheduses oli, kas oli ja niimoodi, et noh, võib-olla lihtsalt korilase asju ja seene metsades, et seda mulle meeldib nagu, aga niimoodi nagu täis matkana ma ei ole nagu jah, nüüd viimasel aastal nagu. Aga kuhu siis inimese saadaksid, mitte nüüd Raplamaa inimese, võib-olla isegi Raplamaa inimese, ega see ei eelda, et inimene elab Raplamaal, et teab Raplamaal, kus matkata saab või ei saa, et see on üsna loomulik, et ei tea pooli asju, mis siin Raplamaal on. Aga noh, kui te nüüd peaksite saatma inimese kuhugi, vaatab ja kuulab siin saadet, et lähen oma pead, kus ta võiks minna siis? No kõige lihtsam kuskilt kodu lähedalt alustada ja meil on tegelikult olemas RMK äpp näiteks, kus on igasugused matkarajad sees, sealt saad vaadata, mis sul kõige lähemal on ja need on tähistatud matkarajad, seal ei ole ohtu, et sa kuskile ära kaod ja ma arvan niimoodi alustada. Loomid oleks kindlasti karta ja sellepärast tasub kindlasti metsa minemata jätta. Pigem mitte, et puuki. Mina alati räägin, et kõige väiksem, aga siuke kõige ohtlikum võib-olla, et puuk. Teisi loomi pigem mitte. Äkki hulkuvad koerad veel kuskil küla vahel. Siin me oleme ühte meelt ja hulkuvad koerad ja puugid. Teisi loomi paluks metsas mitte hirmutada, las nad elavad oma ette. Kuule, kena siis, loodab, et teil läheb hästi, ühesõnaga ei saa nüüd kurta, et Raplamaal kuidagi loodusturism nagu ingitseb, vaid asi on ikka inimesest, kes selle teeb. On Raplamaal tegelikult turism, ma mõtlen, eks me nokitseme nagu kõik oma asju praegu, et varasemalt oli meil nagu niisugune turismiühing, mida ma nüüd natukene uuesti tahaksin kokku panna või nagu kuidas öelda kokku käima.
et saakski teada koostöö mõttes ja ka noh, kuulda, kuidas läheb, et kas või siis jõulude aeg või mingisuguse messi ajal kokku ja ühiselt midagi teha, et ennemalt meil oli jah, Raplamaa turism oli, aga noh, praegu need, kes tahavad toimetada, nendel läheb hästi, ma arvan. Ja kui Raplamaal mõelda nii ettevõtluse peale, et siin on konkurendid, siis see on nagu suhteliselt selline väiklane mõte, et sellel on nagu eriti mõtet, et pigem teha koostööd. Pigem koostööpartnerid võiks olla. Koostööpartnerid ja see tulebki, et ega noh, siis ongi nagu inimestel on valikut, et pakud välja ja inimesi on ka nii väga erinevalt, et noh, osadele nagu meeldib nagu niisugune, kuidas öelda, raskemad rajad, raskemad asjad ja mõndadele nagu meeldib nagu väga lihtne rada ja niisugune ei tahagi nagu väga pingutada nagu seal. Äge, aitäh, et tulite ja oma kiirest päevast leidsite jupikese siin juttu rääkida. Tänu täheks siis väike reklaam ka. Siin on siis parvematkade aadress ja siin on Suurseikluse veebiaadress, nii et minge vaadake, pange omale matk kirja. Ma ei tea, kuidas nüüd jälle selline isu tekitaja selle podcasti näol on olemas, et ega kohe vist ei saagi või saab? Kuidas järjekordadega on? Saab ikka, aga lihtsalt ongi jah, ette teatamisega, et me nagu kuidas öelda, juhuslikku klienti, no mõnikord oleneb, kui me oleme ikkagi olemas seal ja vaba ja et siis me saame selle kanu või vesiratasõidu ka nagu pakkuda, aga kui on jah eelnevalt juba seal mingid suvepäevad või midagi ees, siis ja asjad kõik broneeritud, et siis pigem tasub kas või helistada korra või siis saata meil päring. Sama jutt sinu kohta, Andres. Ja vastame igale. Just, et võib-olla leiab mõne vaba hetke, aga üldiselt on jah, üsna pikalt juba teada. Okei, aitäh tulemast, jõudu tööle. Aitäh. Tänud.